le même rêve. Encore et toujours. Ma vie, celle dont je me souviens, a commencé par un matin glacial. Envahi par le froid et la douleur, j'avais perdu toute trace de mon passé. Jean m'a recueilli, m'a soigné, sans poser aucune question. Sa cabane au bord du lac est devenu l'unique foyer que je connaisse. Aujourd'hui, après 5 années, je crois finalement que je suis heureuse. Ça va pas? J'ai encore fait ce rêve. Chaque fois que je me réveille, je sens comme si une partie de moi avait disparu. Madeleine, on finira par avoir un enfant, j'en suis sûre. Et tu le feras plus, ce cauchemar. Ça fait si longtemps. Il faut continuer à y penser très fort. Comme il est beau. On dirait même qu'il te ressemble.
Qu'est-ce que tu fais ? Il va revenir, j'en suis sûr. Je vais aller rechercher dans la forêt. Madeleine. Donne-moi ça. Qu'est-ce que c'est ? Je t'en supplie, donne-la-moi. Donne-la-moi ! Bébé, ça va? J'ai l'habitude de me débrouiller, je l'élèverai seule. Tu pourrais venir vivre avec moi au bord du lac Noir? On pourrait élever ton enfant loin du village? Jean, on est amis. C'est tout. Madeleine, je t'aime. Je suis désolée.
garder Madeleine pour toujours. Accepte mon pacte. L'enfant qu'elle porte en elle. Laisse-moi le lui arracher. Recueille ici 5 gouttes de son sang. Ajoute 5 gouttes du tien. Dès minuit, elle aura tout oublié. Personne ne doit jamais ouvrir la fiole. Plus personne devant.